pemirsa, masih bersama kita acara pencarian hewan langka yang berada di daerah Sumatera Utara, yang mana pada siang hari ini kita kehujanan dan mencari hewan bulus yang dikatakan orang-orang sekitar adalah mitos katanya hewan ini. Coba kita lihat, mari bersama-sama. Let's go. Lihat aktivitasnya. Ya, baiklah, saya akan mencoba menelitinya lagi lebih dalam. Lihat pemirsa, saya menggunakan kayu. Mana dia? Kita masih menelisik di manakah gerakan-gerakan itu berada. Ya, itulah pemirsa, nampaknya kita kurang beruntung pada sore hari ini, di mana cuaca sudah mendung dan hujan. Sebab itulah hewan langka tersebut tidak dapat kita lihat kembali, dan kita akan mengulanginya sesaat lagi. Mungkin kami akan menelisik kembali di mana keberadaan hewan langka tersebut.